Ó, ar ekkán hotá mone hoó de ki hoilé, RSO ye offer goijjé, añára fúnir de Bangladecor taiyaré zimmadar ziín asé, RSO torfé ehón noiya zimmadar ziín samal óiye, iínoré tolob goijjé, tuáñra aiyóre ettefak ói zai. Yiáno hoitó mone hoó de, añára pablik or ham pablik torfóttu eriya mocuwara dito mone hoó de. RSO ttu zodi engori dorot óiye de, ground olla, decolla, azura dóile decolla loibolla ham goittó mone hoó de óile, RSO r ziín guide gorí ókkol asó híin, tuáñra ek kam goró. Tuáñra Bormare guló faro. Tuáñra Arkanor bútore zai, RSA loi ettefak goró goi. RSA Bangladecor maze no aibó. RSA Bangladecot aiyóre tuáñra loi ettefak no goríbo. Tuáñrattu mone hoilé tuáñra RSA loi ettefak óibo, hoçé ground or bútore zai, Arkanor bútore zai. Arkanor bútore asé de Bangladecor maze no aibó, bilkul no aibó. Añára hárgis kobul no gorí yián. Tuáñrattu ettefak ówa foribó de, tuáñra hosta óile decolla ham goittó mone hoó de óile, dui ham dóri de asé de óile, tuáñra zo. Tuáñra zaiyóre RSA ye zendilla kobul goré, héndilla razi óile ógoi, ground ottu baáre no aibó, Bangladecot no aibó. Tuáñra Bangladecottu Arkan decot zo. Toi ettefak goittó mone hoilé goró goi. Ettefak no goijjó no hoóir, goró goi. Lekin RSA ziín commander ókkol, zimmadar ókkol asé Bangladecot ai, mane bilkul, bilkul Bangladecot ai ettefak no goríbo. Añára am pablikor torfóttu yián RSA re ki? RSA re añára húciyari diddi. Yián añára RSA re mocuwara diddi. Tuáñra Bangladecot aiyóre bilkul ettefak goríbolla no aiba. Zendilla hotá hoibo, zendilla tuáñra loi agreement goríbo gorók. Tuáñra ere Arkanor bútottu no aiba Bangladecot. Bangladecottu Arkanor bútore zo, ziínottu ettefak óito mone hoór. Bilkul ítara no neilibo, ground or bútottu. Yián añára pablikor torfóttu offer. RSO ye ettefak gorar hotá hoilé, RSO ttu bútore asé de legi ettefak gora forer. Bútore asé de hono diba de, dhoóñr de no. Ó, RSO bái ain. Íba bútore asé de hono dhoóñr no. Bútore asé de íba, ar ziba naki RSA dhoóñr asé íba héçe no ne? Bangladecot no ne? Bangladecor modde ettefak ó na. Íba cúñço asé de íba héçe no ne? Íba cúñço asé de íba héçe no ne? Dhoóñr gune héçe no ne? Ittú hín kele za forer? Hín de hono dhoóñr no héçe yar. Hon lain dór íba? Íba to lain dór to gonolar íba, tuáñra hotá uddá, foila cúru betala. To cúru zade murubbi no sino. Há? Tuáñra cúru murubbi no sino, murubbi óiye de héçe. RSA r murubbi óiye de héçe. Íbar loi mucára goró, íbar loi hotá hoó. Tuáñra to mone hoilé. Manúic zon moijjé ói giyé né, ettefak óibolla hoó de. Ó, ettefak hoó, añára hono ettefak no óite hoiddé no, ettefak añára to fottí din hoóir ettefak óibolla. Ettefak hoó, eçé murubbi eçé. Íba ei mucára kondila de só. Giyane na mone hoó, bomuri eçé de, fulisottu, fulis liyare de, zara ettefak óite hoiddé na. Ar sattu gela eçé Bangladecot za forer, Bangladecot zaiya asé de manúic. Dhoóñr gori beggún héçe no ni? Yián añár mucára. Héçe kiyá za forer? Ar ottú ko báiye hoiyé de hotá yián na. Yián to dui lombor hotá, ek lombor hotá óilde asé, Abu Ammar asé. Íbattú mucára, íbattú giya goró. Íba ki giyattú haçi giyé né, Bangladecot bañdí diyé de na. Íbar zehón añára lamai no di. Tui hamottú zagói no hoi, ar uggwá murubbi no tuli. Tuáñra hín zodi mucára goillé, dil Mahmud ar motto uggwá asé, party kela tulor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar amir sáfore óito fare ei dibolla koumor sábur sai, koumor ador muhábbot sai, ei dibolla bóliyaré Facebookot link yián share goijjé endilla mone lor. Tóile Dhaka Tribune zibá hoó, íba óilde Bangladecór number one media, mor kiyale íbar bútore ar media nái. Tóile íbaye Facebookor mazé yián share gorónor wajá ki? Maáni ki? Yián honó híbar nizottún goijjé dé noó, media híbar torfóttun goijjé dé noó, íbaye ziyán Facebook viral goijjé, yián de asé Bangladecór hókumot loiyaré, Bangladecór hókumotor order loiyaré ham yián goijjé, héndilla buzá zar. Tóile Facebookor mazé ziyán Facebookor link saijjé, yiánor mazé ki hoitó hoiyé dé? Háfez Ataullah Jonuni sábore hodún maincé saport goré, hodún maincé muhábbot goré. Yían cek goríbolla bóliyaré ki hoiyé, komentor mazé hoóde tuáñra lekí zano. Eén hoiyé. Ehón añára dó Ruáingga zat ókkol báiyain ól. Noóile házaror mazé fañs zone, noóile cótor mazé dui zone lekí gorí zanidde. Te ar bakigíne ki goijjó? Tóile fañs zonor leká loi Amir sáfolla ziyán Dhaha Tribune-ottún za asé, Facebook-or link share goijjé, yíanor mazé faida óibo, mor buzónor noóibo. Kiyólla? Facebook-or link yíanor mazé hoiyé dé ki tuáñra lekí do, añára tó lekí nozaní. Toi añára fura Ruáinggaye Háfez Ataullah Jonuni sáfore ador muhábbot gorí. Ene, kintu Facebook link yíanot zaiyaré de asé añára muhábbot yían dahái nofarir. Tóile yían mamela hoóñtte óibo? Mamela hoóñtte óibo? Tóile zettót añára yían lekíyaré, añára furani, añárar ador muhábbot yían zettót dahái nofarir. Ehómot asó de báiyain, dóro hoiyúm de báiyain ól. Onorá foittékkán kemottún, foittékkán kemottún ze duggún fablik asó, foittékkán kemottún uggúa ók, duwá ók, vidiyo banai banai onorá zoldittún zoldi, deri nogorí, aziya dinor bútore de háilla dinor, aziya faró dóile aziya dinor bútore. Kiyólla esób mamela iín thaim beci node. Faró dóile aziya dinor bútore fura kemottún añára Háfez Ataullah sáfore eri diya zouk, íba gom manúic, íba hóraf manúic no. Bas íbaye Ruáinggar azadi, Ruáinggar cánti ar kamiyabi tuadde. Íba añárar uggúa héndilla zimmadar. Íbare añára sai héen hoiyaré fura kemottú abas tuló. E thaim mouka íbar mazé zodi abas tulí dóile iín hazot goille goi, yar age ziín goijjí goijjí, iínor duara cótkora zodi 5% faida ódde óile, íba cótkora cóte 100% faida óibo. Etólla hoóidde báiyain ól, fura kemottún, fura kemottún, ze duggún kem asé, foittékkán kemottún, foittékkán kemottún aziya dinor bútore kessú vidiyo onorá foittékkán kemottún vidiyo bair goró, añárar Amir sáfolla. Ar social midiyar mazé asó de báiyain, meherbani onorá yó abas tuló social midiyar mazé, fura kemor báiyaindóre aros goró. Fura kemor báiyaindóre aros goró, kessú vidiyo tulíbolla, zoldi aziya dinor bútore. Ar faró dóile añár kilipta meherbani gorí foittéggua Ruáinggar hañsé foóñsaiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.